Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Macállah. Video bile nuaitam. Ókko video bile añár zoruri. Añára WhatsApp group gorí. WhatsApp group or mazé nanan dhoilla insán ókkole mate. Hér bútore añáttu sam zole. Kiyólla hoilé gaa sam fure de. Ocánti lage de maincór hotá fúnile. Serious, serious hotá ókkol hoó. Ziíne cúñçi dahá no za, cokól dahá no za, hondila no hondila manúic no hoó, búror búror dhoóñr dhoóñr hotá hoó. Ére bútore foila cúrur mazé añára Rohingya zator uore honíkiye oñl diyóre hotá hoilé sam fure. Yar baade zaiyóre Arkanor zobinottú aiccé de hodún muhájer ziín refugee camp or mazé bicí hoctho goríyóre zindigi goródde héndilla hodún maincór uore oñl dilé bicí sam fure, bicí ocánti lage. Ela, arekkán aññí hoói onoráre, Saudi Arabottu hodún fáça gola loi loiyóre, dhoóñr dhoóñr gola loi loiyóre, buró óigiyoi, zuna óigiyoi, dhéla óigiyoi, héndilla hodún manúic ziíne bana Rohingya koumoré jihad goittó hoó. Jihad goríbar cómot ki ki sis lage, iín itará hoi fare né? Jihad ki laçí loi goré de né? Yíanoré buzíle ze honó uggwá insane hotá yían no hoibó. Ela jihad goitte bicí toiyari gora fore, bicí sóru samana lage. Uggwá insán jihad goitte zar hoilé ek macor mazé insán íbattún ítar hóssa bissá loi noiya foila cúrur mazé zaibo de mac uggwár mazé dholar thiañ 10,000 thiañ laibo. Last tuáñre hoiyí de. 10,000 gó thiañ iín itará dil né fáça gola ókkole? No de. 10,000 thiañ mazé ek fut hísabe uggwá 5,000. Dóillam de furan sal óile 5,000 thiañ di faibo. Toi ela gula kina foribó 1,000 thiañr, ebbe normal gorí dóijje de. Dress kina foribó, dress só, bullet proof jagin só, éçe dóro 2,000 thiañ, 8,000 óigiyoi. Tuáñre ebbe normal, normal gorí dahái de. Zedún sóru samana laibo, uggwá insanottu 8,000 thiañ óile ítar fule samana zibá asé, kule samana íba óibo de. 1,000 thiañ górot diya foribó, ar 1,000 thiañ baní raká foribó cómmosiyotolla. Háiddo furai giyé, háiddo aníbolla. Tengile óile 10,000 thiañ furai giyé. Ó totally aññí tuáñre dóijji de 10,000 gó thiañ uggwá insanolla lage. Te héndilla thaimor mazé ei koum indine hodún maincóre refugee camp or mazé eppaba soilde, radde soilde, engori kúñçai der. Moloi Hobir hoódde íte eriya. Kúñçai der, jihad goittó hoór. Moloi ókkolore hoódde, tuáñra jihador boyan no dór. Engori iín hoór. Aññí dekí de refugee camp or mazé asé de thaim, ar uggwá mufti Huzaifa bóle Afganistanottu, añára yar age contract goijjílam ítar loiyóre, lombor edde bolok di félai. Hotá message hokkán dile, ze message gunor mazé juab dite bicí muckil ói zagói, héndilla message ókkol añára ítarare di. Juab tók de juab dibo, lombor edde bolok di félai. Héndilla hodún sur ókkol iínottú kiyólla Rohingya koumolla engori furer, engori dorot bone. Iín aijja no, aññí hoiddé iín bout deri ór. Ítara bout, ítarar abas fúni añára, mogor fúinto modde no hoó ítarar abas ar. Kiyólla iín bok bok gore dua, bok bok gore de kumur de, gak gua de. Te iín, iínor hotá ki hoiba? Hé? Ela, mufti Huzaifa hoódde íte hoódde. Refugee camp or mazé moloi ókkol asé de iíne boyan no gorér. Iín ettefak nái, iíne sana tuler. Uçá uggwá insanottu duniyar mazé basi táite bout kessú gora foribó, bout kessú. Sanaye tula foribó, hórato maga foribó. Basi táa foredde. Refugee asé de iínottú jihad gora foredde no, basi táa foredde. Ítarattún jihad goríbolla héddur ítarattún hásti nái. Héddur sóru samana kine de, héddur thiañ nái. Engila óile ítarattún jihad foros óiye aññí zani. Mogor ítarattún hédun toiyari goré de, hédun sóru samana, hédun thiañ híin ítarattún nái. Te hísab goré, tottú asé mufti Huzaifattún, tui kiyá aino zos goi? Hé? Tottún Pakistan loiyóre jihad goríbolla foros óiye de niki? Cóitani goródde beça eçe, Saudi Arabor mazé tui. Giya, sorry, Afganistanor mazé cóitani goródde, Pakistanor fousore guta marodde ba aiyóre kuththódde. Iín jihad niki? Iín cóitani goródde. Iín jihad no. Aññí hoiyí de, Rohingya koume Pakistanot zaiyóre cóitani goródde iín jihad no. Iínore cóitani hoó de. Rohingya koume Pakistanot zai jihad gorór buli hoó de, Afganistanot zai jihad gorór buli hoódde, iín cóitani gorédde, iín aññí diyí dé dolil yían, Mufti Huzaifa toré diyí dé uçá dolil yían. Tui uçá jihad háre hoó, cóitani háre hoó, iín edde no sinas, nauzubillah, toba astagfirullah, toba istigfar goríba lage uçá. Tui jihad háre hoós, e baade ki háre hoós, iín edde no sinas. Ende Kuran foillé ki óibo, hádis foillé ki óibo? Sóiyi jihad óilde Arkanor zobinor mazé aigóilde. Tolla jihad foroz óiye Mufti Huzaifalla. Arkanor zobinot aizagói, baade tolla jihad foroz óiye. Tottún Arkanor zobinor mazé jihad goríbolla foroz óiye dé. Tottún Pakistanor hókumotolla jihad goríbolla foroz óiye dé no. Toré Pakistanor hókumote táibolla zaga diyé, tor addada baddadare zaga diyé, tui héçe accíli, ya ulda Pakistanor sorkaror hélaf átiyar dórer en hoilé, toré cóitan en hoibó dé maincé, Mufti Huzaifare. Yakkán. Yar baade Saudi Arobor mazé asé dé manúic ókkol ziín asé, iíne bana Ruáingga koumoré kuñça de. Eppa Soil, Azzé Soil, engiri engiri. Moloi Hobir uggúa asé dé fañça gola, íte uggúa mesej diyé dé, aijja fúinnom dé. Eppa Soilor kuñça der, Azzé Soilor kuñça der. Azzé Soil bole refugee mazé maincé der, iín háiyor hoó dé, engoror, ongoror, engoror. Uçá Moloi Hobir faltu, toré hoiddé riya. Beci ocánti lage tuáñrare dekíle. Walla tilla homodde guccá lage tuáñrar abas ín fúnile. Bera Solim mar, baade kelattur biyari uggúa asé éçe, zala fiça, tala fiça dahá. Inor abas fúnile beci ocánti lage. Sóiyi hákikotor mazé tuáñra buzó né, refugee kemfor mazé manúic iín hoilla hostot asé dé. Kiyór baf nái, kiyór bái nái, kiyór maa nái, kiyór bodda nái. Kiyóttun hamoiya asé, kiyóttun hamoiya nái. Kiyóttun foicá asé, kiyóttun foicá nái. Kiyé hái farer, kiyé hái no farer. Iín tuáñra iín feeling goijjó né, báfi iín saiyó né. Kiyé loi farer, kiyé loi no farer. Endilla hodún maincóre tuñí Eppa Soilor kuñça dór. Endilla hodún maincóre tuñí jihad goríbolla hoór. Jihad endilla maincóttu foroz óiye dé no, tuáñttu foroz óiye dé. Tui tor nati futi Saudi Arobor mazé zula dhoóñr gorí felaiyé dé, fet dhoóñr gorí felaiyé dé, ínottu foroz óiye dé. Ínore di feçá asé na. Tui aicá na, tottú thiañ asé, tottú doulot asé, tui de 20 30 átiyar loi faribí. Tuáñrattú ena jihad foroz óiye. Tuáñra jihad goitté no aiyóre, Ruáingga koumoré barbar oñl di diyóre hotá hoódde añárar gat sam no foribó né. Yakkán. Ela í main topic or mazé, itarare WhatsApp group or mazé beci clip ókkol di, yar baade ehón abar video banai de guccá gorí. Yar baade mastor Ayub ziba asé, iba Turkir ziyán ekkán office asé, yiánor mazé aiccé, aiyóre Turkir office yiánor mazé ai, ibe fura er ekkán mani hodún giya Turkir decóttun, Turkiya hoódde Turkiyattun, mani Tayyip Erdoganor decóttun. Kurudugul hoódde uggúa manúic asé dé, ziba dui fotori. Amerikar ikká yó ek fotor ibar, Israelor ikká ek fotor, Musolmanor ikká ek fotor. Musolmanor ikká fotor ziba asé, dui partir iya, mani dui fotori manúic. Yiánoré dahá de, nizoré nize lidar buli hoiyóre, Musolmanor lidar buli hoi, mani sultan buli hoiyóre. Zendilla sultan en hoilé buzí faribá onora, badcá ar iya, uggúa hólifa, hólifa. Mani Musolmanor hólifa dil gorí dahá de. Mogor untu fisóttu ziba uggúa beimani kéla, munafiki kéla, iba óilde ki, dui fotori. Israelore sodori goribo, Israelore tel dibo, Israelore fiyas dibo, Israelore beggún dibo, Folostinor maincólla, ó Netanyahure gail dibo. Zene sodori bebsa beggún hállo goribo Netanyahur loi. Baade Musate hoódde, hodin hoódde Tayyip Erdogane ze hotágun hoór, íte hoódde dui fotori hoór. Íte ki? Íte dui fotori. Ítar hotáre añára elodde no gorí en hoódde. Te endilla uggúa kurudugul insan Israel loi miliyóre hondilla hondilla ham goijjé, tuáñra duniyar mazé zaiyóre tahkik gorí sóo, afsus goriba. Te ehón ítar ikká no zai, ítarar parliament member hodún Turkir hoçé aiccé? Bangladecór zobinot aiccé. Ela yián fúinne hone? Mastor Ayub tara fúinne, Mastor Ayub tara team. Baade ítara gari tari loi aiyóre Turkir ziyán ofis asé, yíanor mazé uggúa cokkor lagaiye, gúijje. Te ítara ekkán mouka saádde, uggúa dhoóñr uggúa gas deikké ítara. Gas íbar mazé amó asé. Amó dóijje, gula galaiyé dóijje. Ela gula ín há no forer. Ín háibolla Mastor Ayub uçí no farer. Honó boitta cíñoror hañsa hañsa fakkar de. Gujjar hañsa hañsa fakkar de. gula ín háibolla. Yían information ennán faiyí dé, bicí báiyaindóttun report loiyóre, bicí báiyaindóttun tuaiyóre, hákikotóre saiyóre. Yían report yían loiyóre. Reality ziyán asé, bútore real ekkán, ítarar bútore ekkán sóoc asé, yían faiyí dé. Zendilla niki uggúa NGO aiccé refugee mazé, NGO íba háiddo maiddo dito aiccé, hána tána dito aiccé, tiañ foicá dito aiccé. Éçe ziíne English Minglish zano, íine zaiyóre NGO íbar hañsa hañsa fakká. Ekkán diyan hotá buzái di faillé íte ekká tiañ beci gorí faibo. Yían ekkán háibolla feçolla ekkán rasta goré dé hodún asé, endilla yó asé. Endilla asé dé yar age añára information faiyí. NGO íba ítare giyar buna, soilor buna eggúa bec di duwa. Yé eggúalla, edún hotábattára buzái di duwa. Tui aiyó, Turkir manúic iín aiccé dé, ítara kure kure fakkát dé, ítara hodún sóbi mari loiyé, fothó mari loiyé. Fothó iín daháiyoré, kessú mal hásil goríbolla, hoçiyar fothó mari loiyé dé iín, Rohingyar fothó no. Ítarar ziín RDF buli hoó zibá fous banaiyé, íbar Bormar háli gañthír mazé zaiyóre hodún bidiyó banaiyé. Iín ítara kobza goijjé buli hoi daháibo. RDF or training training diyé dé, fothó tothó maijjé dé iín daháibo. Yar age yó Turkittú héndilla goríyoré házaro lakó bar RSO boinná loitiyóre 1 lak baror uore thiañ háiye. 1 lak baror uore Turkir sorkarottún, Turkir hókumotottún, Turkir dhoóñr maincóttu héndilla fothó dahái dahái, Dhaktor Yunus e háiye, Nuh Salim e háiye, baade Dil Muhammod Dahod ite háiye, Dil Muhammod Dahod ya asé diba no ya. Ziba giya Muhaddes sabor fua hoó de itiya, Muhaddes Sodul Amin sabor fua hoó de itiya. Baade zaiyóre Mastor Aippa, endilla endilla zedún ítarar neta ókkol bodoille, ín beggúne Turkir sorkarottú thiañ háiye. Te ibáttu yó endilla mouka ibá hári no zaibólla, ítara hañsa hañsa fakkáiye de. Buzí faijjó né? Eçé ar honó report nái. Ar Turkir ofis iánor bútore goliyóre zere NGO ókkole hotábattára hoiyé, parliament member ókkole. Eçé añára Rohingyar top endilla student hoó nái, ókkol goliyóre hotá hoiyé. Ta tarár loiyóre añára mane ki, bout endilla giya ókkol óiye. Te hé hísabore añára buzí faijjí de, ítarar cokkor zibá haçaiyé, ibár mazé ítara ki háibolla kessú, feçot dibolla kessú, tuaibólla kessú, éilla mouka saite giyé de. Saiyó moto tuáñra RDF ore honó bodnam gorí de no, RDF olla drone magite giyé de no. Turkittú beci drone, Mastor Aiyubottú maga foitto de Turkir drone. Hé, tuáñra añáráre 20-50 cán aní drone modot goró, yían hoibáttú. Tuáñra añáráre gom gom hátiyar sóru samana iín do, yían hoibáttú. Yían hoitó buli koumolla goródde endilla añí buzítam. Mogor iín honó discuss no óiye. Tui, tuáñra añáráre endilla technology do, guragara hátiyaror. Endilla hoitó buli ere añára ítare salute goittám Mastor Aiyubore. No goré. Tetolla homodde, duniyar mazé añárar koume sirif nizor faida tuwa de, ar ekzonor faida no tuwa. Ar ekzon more de yíanor uzu no bafe, sirif nize more de yíanor bafe de, ar uggwá insane. E zedún Mastor Aiyub, Tastor Aiyub hoór, iíne honódin Arkanor zobinor mazé théng no dibo. Tuáñrar sipahi ókkol ziín asé RDF or, iíne tuáñra ki diba de, théng diba de, tuáñra moriba de. Ítara dhoóñrgún honódin no moribo. Ítara bóñr di di tuáñrar fothó dahái daháiyore ham iín goríbo de. Añí aró beci bútoijja information ókkol loiyí, acá gorí onora buzí faribá. Te ehón aiyí añára main topic or mazé. Añára Rohingya koumor freedom fighter ziín asé, iínottún endilla sóru samana loibolla, endilla sóru samana loibolla, endilla sóru samana zuraibólla, endilla foicá buska loibolla toiyari gorá foredde no. Añí hoidde ere hotár mani asé, sóru samana iín kinibólla gom gom hátiyar or. Turkir sorkar loiyore tuáñrattú contract gorá foribó. Tuáñra thiañ no magiyó, tuáñra ki magibá de? Añáráre gom gom hátiyar do, noiya branded hátiyar ókkol do, añára fight gorí. Tuáñrattún uggwá team banaiyore Turkir sorkarore endilla ekkán resolution pass goríyore tuáñrar giyattún endilla ekkán face tes óile maro, Gmail timail or mazé email timail óile maro. Last no maille tuáñra to dol ói no faro, añára hoi fari. Te ela endilla Iranor sorkar asé, Iranor sorkar loi endilla contract goró sóru samanalla. Tuáñra de black market no sino. Black market ottún hátiyar loi de yián kengori no sino. Ei hisabore añáttun tuáñrare aiyore direct openly video mazé hobor de. endilla black market ottún átiyar kine de, inor rasta zodi tuáñra sinta buli re, etodine tuáñra beci high class ot zai táke, high top level ot zai táke. Te tolla hoódde tuáñra Turkir sorkar loi, Iranor sorkar loi, endilla ze hono musolman country sorkar loi dola óile mottor tuáñra sóru samanar hotá hoiba de. Endilla sóru samana ziín lage, átiyaror gula ziín lage, iínor hotá hoiba de. Acá gorí buzí faribá. Yar baade añárar koumottún átiyar dóijje de group or mazé fuain ókkol ham goittó zade, átiyar dóri larái goittó zade, iínottú yó maa baf asé, iínottú bái boin asé, iínottú beçi asé, fuain asé. Toi itarar jan don, sirif baár decór mazé asé de híndinor jan no don, en hono no. Itarar jan illa hossá niki? Jan dito zaito. Baár decót asé de híndine sirif bak dibo de niki? No. Añár hotá óilde, zedún baár decóttu bak dedde manúic ókkol asé, ín beggúnottún decót zaibolla toiyari gora foribó ek lombor mazé. Sirif decót asé de, decót bazai asé de, ine larái goríbo, tuáñra larái no goríba enne. Añí uggúa báiyor loi hotá hoiyí de. Hoó bái, jihad goittó zon endilla asán no. Nizor bái boinaindóre eri zagói fore. Nizor bafmaré eri zagói fore. Gura halolóti kélaiyóre dhoóñr óiye de inoré eriyóre zagói fore. Baade beçiré eriyóre zagói fore. Fuain cúaindóre eri zagói fore. Añí zodi moille, itará beggúnor hál ki óibo? Yián tuñí kessú báifo né? Hén hoódde. Diloré cóñço goríyore hoódde. Hétolla hoódde sirif ítara moron, ítara cóhid on, ítara decólla kurbani don. Añára no don, en no hono. Añárattúno toiyari gora foribó. Añárattúno jihador toiyari gora foribó. Añárattúno jihadot zaibolla toiyari lowa foribó. Zattú thiañ asé, tattú átiyar zura foribó. Zattú thiañ asé, íte thiañ loiyóre átiyar uggúa zuraiyóre ítar báiye uggúa golai do. Hár uggúa Rohingya koumor maattún zedún fuain óiye, beggúnottún uggúa uggúa ki deya foribó? Larái goríbolla endilla manúic deya foribó. Sirif ítara jihad goríbo, ítara larái goríbo, añára no goríyum enne, en no. Ítara moribó, añára no moriyum enne, en no. Yián nainsáfor hotá. Tolla insáfor hotá óilde, añára beggúnottún, añárar koumottún, nizor decót zaiyóre jihad goríbolla toiyari gora foribó. Yián hotá óilde mot mat yián. Ehón ziín niki maincé hoó, ítara jihad no gorér, ítara jihad no gorér, endilla undilla. Iín beggún hodún bogowas hotá hoódde. Cúdu jihad goittó zon bana yián nam yián bilíbo né. Yiánor mazé hodún sis kurbani diya foribó bicóttu. Hodún sis kurbani di baade, tói baade jihadot zade. E hodún ARSAr báiyain militarir átor mazé, Mog bagir átor mazé cóhid óiye. Iínor maa baforé, iínor fuainzindóre tuáñra ek thiañ dila né? Tuáñra ekkán foicá modot goijjíla né bazi ókkol? Yián ekká gorí hoi asé. Te tolla hoódde, Allah taala beggúnoré háir gorouk, buzíbolla toufik douk. Acá gorí eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.